Origen, Laura Hirschberg, Gary Arizo y Ed Novik. Curso de Ray, Paul Hambling, Martin Jensen, John Nick. Saul, Jeffrey Bush, Nick Russell, Milan, William. La red social. David Parker, Michael Samanik, Mark Weingarten. True Grit, Simple de acero. Let's Say, Craig Burton, Greg Warlock, and Peter Eriksberg. The Oscar y el Oscar goes to va para Laura Hirschberg. El origen. Vean, el premio a la mejor mezcla de sonido es la segunda nominación de Laura Hirschberg. Tercera para Cali Mixto y la tercera también para Ed Novik. He ganado un Oscar anteriormente por esta película que habla de cómo un grupo de personas puede ingresar en nuestros sueños para implantar como ideas. wow. Oh my gosh. Dios, esto es increíble. Muchas gracias. Gracias a todos los votantes de la academia, gracias a nuestras familias, a nuestras increíbles esposas, a Susan, Jennifer. Queremos agradecer a todos en Warner Brothers, la producción. Gracias a todos los operadores de sonido que han trabajado muy duro en la producción. Por supuesto, que, de verdad. Sí, compartimos este premio con Lee Smith, con Richard King, con Michael Babcock, con Alice Gibson y Al Myerson, Hans Zimmer y por supuesto el poderoso Christopher Nolan. Chris es el arquitecto con esta pista de sonido. Él es la fuerza creativa tras cada decisión que tomamos. Así que felicitaciones, Chris, y muchas gracias.